Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík, 11 mac, 2018, añí Nur Fattoror Killa, Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí analyze program ainní di. Báfa sinta goró. Ekkán hóbor, bakiyán analyze. Kiyá Bormar mazé bút bút adde tollai, bút bút, bút bút, bút bút goitté goitté añárar honó hóbor toskara nogorér, tará hon zitté, hon hoitté, híyan hoódde no. Duniya olayó ítarattú insáf asé dé, insáf zattú asé, e insáf olaye beinsáfi ham gorí nofaribá. Tarár decór mazé bút soledde eçé, tui honó hísafor insáf ola kualor dhabba dór gai en hobó dé izzotor dhor asé. Hétolla duniya olayó izzotor dhor yían loi dhabba nodé. Kiyólla hítara kiyóre bálai goríbollá, beinsáfore insáf dibollá, duk fadde ítare cúk foóñsaibollá, hái nofaredde ítare hána dibollá, duniya olaye héndilla hodún báfe. Tóile hé októt mazé, Bormar mazé, zettót mazé bút buçar, tóile tarár decór karwai, kanun karwai, kissú decór bútore zoruri hodún ham soler. Te héndilla zoruri ham soler de októt mazé zodi ítarare oinno kiyé zaiyóre kissú bizi goríbo, oinno hotá diyóre pressure dibo en hoódde, híyan insáf ola ókkolor ham no. By chance zodi honó kiyé de en hoileyó, aijjó hóbor uán no aní. Honó kiyé zodi de en hoileyó insáfor, ítarar decór mazé giya soledde eçé, bút buçadde eçé, tuáñra baáttu hon hísafor hondilla pressure dodde en hoi, dhoóñr dhoóñr hodún tarár ficottí background-or mazé ham gorédde, kissú Bormar hókumotor age ham gorér, híin óilde Rohingya. Bormar hókumotor age age ham gorédde. Ar kissú Bormar hókumotor fise fise ham gorédde asé. China, Russia ola dhoóñr dhoóñr hókumot ókkol, iínte báttua ókkol. Híinore báttua en hobó, noóile añárar hotár mazé keppua hobó, tabbe hoóde yían de mok hotá. Rohingya hotár mazé óile híinore keppua hoibó. Keppua ókkol eriya. Tóile keppua óile mani Borma hotá tabbe. Keppua ókkol en hobó. Tóile yían hoitó saidde ki en hoilé, kissú ítarar age añçedde íin óilde keppua ókkol, fise background-ot añçedde íin óilde ítara. Tóile ítara age fise añçedde ítara bodhor goríyore insáf ola manúic íinore thac gorí juab diba laibo. Tarár decór mazé mosibot soler, tarár decór mazé bút buçar. Tuáñra hoçé pressure dór en hoiyóre. Ekkán hotá ekkán aibó. Muúmikká 2 bosór zaiyóre. Ó bosór, muúmikká lagatar 2 bosór endilla táibo diya. Hortal, miçatal, hortal, miçatal. Kiyé hortal goríbo ar kiyé miçatal goríbo. Kiyé hortal goríbo, kiyé miçatal goríbo. Kiyé kanun bodolto saibo, kiyé kanunoré rukito saibo, kiyé báñgito saibo, kiyé uzu goitto saibo, kiyé asé de 2 bosór íba endilla de. Ze honó hókumot ola, ze honó duniyair zedún hókumot ola asé, 5 bosóror thaim óile 3 bosór cúk fa. 3 bosór gorí fare tará hókumot. Foóila 2 bosór gom kualai, gom kualai zagói. Cúru cúru faduwa, duk di no fare maincóre. 1 bosór anik tará thírot táke. 4 bosór edde 5 bosór zibá niki fore, íbar mazé de asé, tará hámaka dholi, taráttu de asé aiyédde Bárotot zitibolla buliyóre ler hára fore, ikká ikká lor hára, lor hára táa fore. Tóile yá NLD party olattú de asé 3 bosór tokriban korib korib fúrai zargói. Tóile ar asé 2 bosór. Mane asé 2 bosór, ínot mazé kiyé kanunoré báñgibolla hortal goríbo, ibá loiyóre añára bút no goijjúm, kiyé kanunoré zura dibolla hortal goríbo, rai dibolla héddurot en hobó, ar kiyé de asé eçé power solaibó, military ókkole, fulic fiyadaye gundagiri goríbo, decór mazé gunda cánda ókkolor power beci óibo e sular mazé, kiyólla, kiyóre mari felaile ar kiyé bút faibo de hétolla buliyóre, héndilla héndilla hodún ham ókkol goríbo. Muúntu asé de 2 bosórot. Te héen ottót mazé duniya olaye sairó dahottí pressure donor gán yá di félaiyé. Beci issá. Switzerland, Australia, America mazé zedún eçé bútore dec asé, híine beci issá. Ar European or mazé dec ziín asé, híine beci issá. Uróbba tamaga ókkolor bútore dec asé, híine beci issá. Canada, Burtaniya, endilla endilla dec asé de, híine pabondi ókkol di félaiyé, tará de Arob decót mazé tará nuaiyé. Tóile hé hísabe pabondi ókkol di félaiyé. Tóile ehón ASEAN olayó manúic 2 din 3 din age tokriban 1 tarikká 2 tarikká ASEAN olaiyó pawar ekkán diyé. Sanction ekkán diyé de, tuáñra e Bangladec tuiyó manúic nodis, e Borma tuiyó manúic noanis. Kiyá decót mazé manúic aijjó aibar mousum no. Decót mazé manúic aibar aijjó wokto no. Kiyólla héen hoilé, cis hodún asé de duniyair mazé polosi hoó de misár bandi kéla din woktór uore beggún zane. Akérotte neta neta gom ói zaibói, gorib gondaí mori zaibói. Leçe feçer saikkáola maikkáola hoggúa asé de, iínor fiçor uore zaiyóre buk mari cúru goríbou maincé. Kiyá duniya agagura goré de endilla de hétolla. Toi zettór mazé Ruáingga loiya cúru goríbou, duniya olaye ehón zettór mazé Ruáingga zaibou de yían dekér, Ruáingga ibí hók faile zaibou, en hoór hók faile de tóu zaibou goi, hoór no hámaka, 100%, hók faile zaibou goi de, bisar loiyóre, bisar sára no, rait loiyóre no zaibou, bisar loiyóre zaibou de, rait edde bisar bec kom. Ek te ki rait, ek te ki bisar. Dui dilla asé. Bisaror mazé óittone óñça, zittone ziça. Rait hoó de yían no, nalemu, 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 bodda babi, bodda babi, mazé mazé babile bouzile boddale, bouzile boddale gorí gorí tuáñre dibou de. Milai milai ore. Becín tarár, hommín tuáñr. Tóile akérotte zettór mazé polosi kélaibou, ziton edde hóñçonor uore Ruáingga ziín zaibou, bol ya decót asé de híinolla edde bicí issá sinta. Ruáingga ziín baáttu loi zaibou, iínor uore fail báñgibou. Bóuk maijjé, fúk maijjé, muk maijjé, dhak maijjé buli hoiyóre iínor uore fail báñgibou de iín duniya thíyaiyé hoi fare. Étolla ekkán bafi ASEAN ola hoó de aijjó manúic aibar mousum no. Torika no, decór bútore aái fare de héddur insáfor zaga no, ASEAN ola. ASEAN or komitir bútore Bormar hókumot de hétolla buliyóre aijjó aibar sistem no. Tuáñra zobordosti manúic aníle tuáñrar fiçor uore táibo. Diya tuá no goijjó manúic. Bormaye honó manúic aníbolla giyé de no. Mani ekkán honomikká zaibar zaga nai ar híkka zaiyóre noiya fata algaiyé de uggúa. Fata beggún foijjó ói giyé, bon ói giyé, noiya uggúa fata algaiyé de. Háir buzilam. Ebar só. Tóile guñça duniyai olaye fecar doonor gán zeddúr di fare, héddúr di felaiyé. Faille mazé mazé kessú kessú dibou, búçor mazé mazé dóro. Toi ar zobordosti bicí dhoóñr goríyore, eén goríyum, oón goríyum, ziín dibar asé, goríbar asé, di felaiyé, aró kissú kissú goríbou, tará karwai goríbou. Kiyá UN or muúnti uggúa Ruáinggare jenosaid goijjé de duniyar bisar olar muúnti 500 fata, 480 fata ola, 80 sabba ola uggúa kitab uggúa eéngorí tiyari. International library r mazé zeto kuthi thiyar kitab íba besa giyé de bana. Maincé foijjé de. Keéngorí jenosaid goijjé de yían. Kiyá duniyar bála manúic ókkol íba leikké de. No? Maincé hédun bála bála library ókkolor mazé kitab íba besa kina ódde. Beci thiyar, beci thiyar. Tóile duniya olaye ziín doon híin di felaiyé de yar baade zaiyóre, ehón duniya olar ham beinsafir sáñte gorí no fare, insáfor sáñte gorá fore. Insáf honnán, insáf ehón Bormát soledde, yían taráttu mosibot soledde, tui pressure no dis en goillé ar no diya forer. Hé, en ottót mazé bekuaicca, héndilla ottót mazé bekuaicca goríballá, mani, pressure de honó duniyar bútotte ar, ere bútotte ar dibar zu nái. Ebarot pressure diya foribó de decór bútotte. Ya héndilla mouka aiccé de uá. Ya pressure ot taim aiccé de, decór bútotte pressure do. Héndilla uggúa mouka. Ene, eddoilla mikká foóñicce. Duniyar mazé zedúne faida goré, héindilla búçor mousum íba loiyóre hár hár kiyé faida goré de uá. Hár hár komiti ola, bút ola, decóitta ókkole, bekkúne faida goré de, híbat, íbar mazé. Toi héen ottót mazé pressure dibolla tuáñttu hon asé? Tuñí yó to uggúa fail uggúa loiyóre UN ot, wagairat, wagairat, ucca zor, Canada zor, eçe zor, eçe zor, eçe zor, eçe zor, fail uggúa loiyóre. Kiyólla uldha ar kiyólla cúza? Óite fare tuáñlla cúza ar kiyólla uldha. Organization uggúa baindó, habos ekkán uore tulí di raikkó, website uggúa kúillo, eçe kissú leikkó teikkó, Twitter uggúa kúillo, eçe kissú leikkó teikkó, ki leikkó? Hoda aijja Donald Trump e hotá yián hoiyé, yián hoiyé, yián tuñí tuáñr Twitter or mazé share goijjó. Híntu añár Twitter ot share goillám, híntu ubar share goillám, híntu WhatsApp or mazé honikiyoré foóñsai dilam, endilla. Tóile Mui yó zettót mazé uggúa organizationor uggúa systemor zettót mazé girós hísabe mottú yó uggúa de file asé. File file ikká zar, ikká zar, ikká zar, ikká zar, bekkúa zar. Ze dikká dikká zai farir eriya, zeçé zeçé daki eriya, héçe héçe bekkúa zar. Kobi gañçi diya ir nizor faida noóile, kobi de asé, kissú razi robbote de asé, hane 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 kissú hoói diya ir. Bout ki asé. Toi duniya olaye muúntu 2 bosór de fecár dibolla surot no táibo. Rohingyar hál héto dinot ki óit fare ekkán bafonor zorurot asé. Kiyá muúntu 2 bosór zodi fecár dile mottor, hé noktot mazé duniyar hodún tarár background asé de age de background, age keppa okkol asé, fisé de asé, China, Russia, doñr doñr hókumot okkol asé, ítara dhais gorí hoibo. Tuáñra tin sá fañs hoddon ne tuáñra hodún endilla bezi maincóre nainsafi gorór en hoilé córom óibo de, tolla ítara no larile. Toi tuáñra zará organization okkol asé, zará de asé, file okkol asé, zaráttu héndilla committee okkol asé, 10 20 munozama asé, héndilla munozama loi boi táikko de asé. Ar héndilla héndilla hono tuáñra decór bútotte kissú hono Bormar hókumotoré tong goríbolla hono surot asé né? Héndilla hono hunikiyotti, hono partitte asé né, hono hon partitte asé, hono zani héndilla. Kiyólla duniya olaye fecár di no faribó de ottót, decór bútotte fecár di fara fore. Kiyá noóile hamiyan ai zaibe. Duniya olaye fecár di no faribó de ottót, decór bútotte fecár di fara foribó. Alga diya foribó fata. Kiyá Borma Bangladecóttu fata, Bormáttu fata, baga gurattú zottót foijjó ói giyói, mori giyói, Bangladecót aiyóre noiya fata algaiyé, loi zaiyum buli hoiyóre no, hoddin sole fán. Yián nizam ói giyói de Bormát bút soler de tolla. Tóile aró nizam ói zaile goi, héto dinor mazé fata algai dibolla buli uggúa manúic lage, Bormar bútore kissú manúic zorurot lage, nizor koumer yó de. Hattú asé. Hone gorér, naki bana aññí. Aññí faillé ore, duñri faillé ore, bad baki hoódde tinguli marolo. Hé, húda cindi loibolla buli ore fok fata ódde no rakór, añçi ore falot, failot gañt ódde. Hé, húda cindi loibolla, mosóitotti cindi loibolla, fok fata hoilé añára eçe firitta fata hoó, muc fata hoó de híin eri híin loi hoór, muc fata loi gossá, fok fata loi gossá, ebar uwa fok fata ekka saf sutura tak, uñti ta de talla. Fok fata ódde no rakór, ze fate failot golai ore de asé, ki nam hoó, tinna, sairgua, fañssúa fail banai ore, bongolor tole loi ore, duñr ódde húda cindi átot loibolla. Koum hoddúrot asé hono zana asé ni? Rohingya hoddúrot asé hono zana asé ni? Failor mazé sairgua fañssúa leikká asé din bade, miçá hotá de beggíne hoir. Hattú asé héndilla duniyai nizam óibo de ottór mazé ham goríbolla. Zorurot asé, bafa sinta goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.